nganyandijo moƴƴe ma. Amma hande kam ɗum warti ɗum aksu. Goɗɗo ɗum nyiɓaalo o nyiɓi ma, sey o tiira duniya fuu laarda ɗum fuu. E non ɗum jahaangal o waɗata ma, sey duniya fuu annda o dilli jahaangal. Ɗum ɓornice o ɓorni, sey o filmito o waɗa to haa statut maako, sey duniya fuu annda ɗum. Annabiijo bo wi'a hadiisewol, woɗɓe ɗon tampina ngol, amma Imamul Albani sahini ngol ɗum asar. O wi: "Ista'inu ala injahil hawaiji bil kitmani laha." Mballotire be wunnugo haajeeji mooɗon ɗi nafa on ɗo, be suuɗgo moƴƴe mooɗon. Annabiijo wi: "Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud." Ngam kala jawmu moƴƴere fuu o ganyanteeɗo. Ngol man bo kakkilanen ngol masin. Hooygo moƴƴe mum waɗa haa telefonji ɗo, yimɓe fuu ndaara sankita ɗum ɗo. Ɗum waɗan yimɓe nganyana goɗɗo, e nganyandijo bo to wanyani goɗɗo ɗum nangan, kanjum wiyete al-ayn. Yitere. Annabiijo wi: "Al-aynu haq." Yitere ɗum goonga. Cooda moota, ngaɗa nga jotta ɗo haa statut. Nganyandijo laara ɗum haa telefon, gite muɗum to nangi nga ni, jaha ngaɗoya accident a annda. Asee ma a annda gite piɗi moota maajum. Kazalika ndanya ɓingel. Ɓingel no ngel worri fuu suuɗ ngel, deerɗam. Wala haaje sey yimɓe fuu ngi'a ngel. Bano ngirruɗa ɓiya no wooɗiri fuu, tana ma bo dayɗo, kanko bo yiɗi ɓiyiiko, bano ndardata ɓiya, e ko haaje ko ata ngaɗa ɗum haa statut ma. To yitere faɗɗi ɓingel go ni, nganyandi yaha fiya mo. To mangol nder ko haɓete be nganyandi, suuɗgo moƴƴe. Ta mbanginen moƴƴe meɗen, sey goɗɗo on mo ngerdiɗen. Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam, wakkati kanko man ɗo nde o laari koyɗol haa fuɗɗam suratu Yusuf, o wari o yewti baaba maako koyɗol maako man. Baaba nde laari koyɗol man ɗo ko ngol tammi waddugo yeeso, Allah tammi marnugo mo wuro, o hiito yimɓe ɗo, baaba man wi'ata mo: "La taqsus ru'yaka." Tata yewtu koyɗol maaɗa ɗo ko dow derɗa'en. Sakko ma yakidu laka kaydan. Ɓe pewjane pewje feere feere. Suuɗ koyɗol maaɗa. Allah ceniiɗo jippini aaya man, faamni en deydey ɗo kam ma hakkunde derɗiraaɓe, ɓiɓɓe annabo'en, e noy enen kam min baabi awla. An bo to Allah moƴƴi dow maaɗa, ta yaawu yewtu moƴƴe ma. Ɗuuɗi ko naneten haa wuro men ɗo. Ɓii Aadama o heɓa moƴƴere, nde waddanan mo jawdi. Diga o yottaaki huugo moƴƴere, o yewtoya yimɓe. To o yewti yimɓe ni, haala man wonnake, timmi. Haala man jiɓo. Goɗɗo mo o yewti man ɗo yaha yewtoya o bo, ɓe njaha ɓe njottoyo haa goɗɗo muuyanɗo mo moƴƴere man, ɓe ndaara fewre kadi nde pewa ɗum, na sey fewre ka fewe kadi. Ɓe ngadda haala jiɓiika ka oɗo man waɗay sam, ɓe mbi'a. Ɗume waɗi? Ngam haa haala man ka jiɓo, to oɗo man jiɓake ɓaawo maajum, warta ɓe ɗo ceya.